Күндү биир дойдулаахтарым, убаастабыллаах Күндээдин нэһилиэгин олохтоохторо, убаастабыллаах ыалдьыттар, эһигини барыгытын Күндээдин нэһилиэгин олохтоох дьаһалтатын аатыттан, депутаттар ааттарыттан уонна тус бэйэм ааппыттан саҥа Үүнэн эрэр 2021 сылынан, саргылаах Саҥа дьылынан эйигини итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Оттон бары билэрги курдук бу ааһан эрэр сыл 2020 сыл барыбытыгар боростуойа суох сыл буолан биэрдэ. Ол да буоллар үчүгэй өрүттэрдээх. Ол курдук биһиги тапталлаах оскуолабыт Күндээдэ орто оскуолата үбүлүөй тоҕуон сылын үбүлүөйдээтэ. Ол чэрчитинэн кинигэ бэчээттэнэн бу сотору кэминэн дьоҥҥо-сэргэҕэ сүрэхтэниэхтээх. Ону таһынан Күндээдэбит балыыһата быйыл 75 сылын юбилейдээтэ. Бу кэккэ биричиинэнэн улахан тэрээһиннэр буолбатылар. Ону таһынан бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга Күндээдэбит бу саҥа тутулла турар Оскуолабыт актовай залын сваята түстэ. Былаан быһыытынан 2022 сылга бу саҥа объект үлэҕэ киириэхтээх. Биһиги өр сылларга таптаһан, өйөһөн, өйдөһөн олорор, олорор аҕам хаастаах ыаллардаахпыт. Захаров Дмитрий Иванович, Розалия Макаровна, Степанов Дмитрий Григорьевич уонна Светлана Акимовна кинилэр Ньурба оройуонун ЗАГСатын көмүс кинигэтигэр киирдилэр. Бары билэргэ курдук, Күндээдэбит Сэбиэтин өр сылларга председателлээн олорбут биһиги атсакаалбыт Август Конанович Герасимов бу ыһылга Ньурба оройуонун бочуоттаах олохтооҕун аатын сүктэ. Быйыл Кыайыы 75 сылын чэрчитинэн икки улахан тэрээһин буолан ааста. Ол курдук, Күндээдэ бу түөрт нэһилиэгиттэн барбыт, сэриигэ барбыт буойуттарбыт ааттарын үйэтитэн түөрт сиргэ мэҥэ бэлиэлэри турдулар. Ону таһынан Кыайыы чорооно акцията буолан ааста. Бу манна биһиги тэрилтэлэрбит салайааччыларын, үлэһиттэрин махтаныа этибит бу тэрээһиҥҥэ күүс-көмө буолбуттарыгар, активнайдык кыттыбыттарыгар бары биир киһи курдук сомоҕолоһон, өйдөһөн, өйөһөн үлэлээбиттэригэр. Бу кэлэр сыл эһиэхэ 2021 сыл эһиэхэ Үчүгэйи, сырдыгы, тапталы, доруобуйаны эрэ аҕаллын. Биһиги оҕолорбут үөрэхтээх буоллуннар, эдэр ыччаттарбыт үлэлээх-хамнастаах, аҕабыт аҕам саастаах дьоннор доруобай, дьоллоох буоллуннар. Өссө төгүл барыгытын бу үүнэн эрэр 2021 сылынан саргылаах Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин! Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Остуоруйа түнэ буолла, сырдык от сулус күүскэ да үөрдэ дьикти күҥҥэ эн уонна мин кэрэ түгэн. Күндү Күндээдим нэһилиэгин олохтоохторо үүнэн иһэр 2021 сылынан эһигини итиитии истиҥҥэ эҕэрдэлиибин. Оннуттан кылгастык быйылгы сылга биһи 2020 сылга тэрилтэбит үлэтин кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Ол курдук быйылгы сылга биһиги оттон дьыл үчүгэйдик туран диэххэ наада, айылҕабыт даҕаны көмөлөһөн быйылгы сылга былааммытын оппутугар толордубут. Холобур, биһиги былааммыт 1080 тонна буоллаҕына, билигин биһиги 1354 тоннаны толороннор, отчуттарбыт былааннарын толороннор кыстыкка бэлэммит бэлэммит үчүгэй диэххэ наада. Уонна оттон былаан быһыытынан ылыллыбыт 570 тонна үүппүтүн эмиэ былааммытын толордубут. Төрүөххэ 232 былааннааҕы тутантыбыт 223 тарбыйаҕа төрөттүбүт. Онон 89 бырыһын толороммут эмиэ биһиги кыра ситиһиилэрдээхпит диэххэ наада. Уонна саамай быйылгы сылга биһиги былааннаммыт былааннаммытын киллэрдибит диэххэ наада. Эбэҕэ уонна Дьуоҕалаахха оҕуруот тутуутугар холобур 200 лигаалаах ири бүтэйдээтибит. Онтон эмиэ ити улахан үлэттэн тахсар итини бүтэйдээһин уонна финансовай туоҕунан финансовай көрүү көрүү былааныгар киирэн итинник таххыбытыттан эмиэ биһиги үөрэбит. Уонна быйылгы сылга биһиги гаражка былааннаммыппыт олбар туох былааммытын оттон маала хитэрбэтибит диэххэ огунун хитэн бүтүннүү туга тутуллан турар отоплениетын киэнигэр документация хойутааһыныгар итинник таҕыста диэххэ наада. Онно самый главный үлэһиттэр бэйэлэри сыаллаахтар уонна үлэлиир сыаллара бэйэлэрин сыалларын туруоруммуттарын онтуларын толордулар диэххэ наада. Онон түгэнинэн туһанаммын мин бэйэм акционерное общество үлэһиттэрин бу кэлэн иһэр саҥа сылга эмиэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кинилэр үлэлэринэн бэйэлэрин дисциплинэлэринэн, ирдэбиллэринэн тэрилтэ инники инники хаамыытыгар сүҥкэн улахан үлэни ыыттылар диэххэ наада. Ол курдук биһиги оттон Саха сиригэр тэриллиилээх хаһаайыстыбаҕа алтыс-сэттис көрдөрүүлээх иһэр тэрилтэбит. Онон уонна оттон этиэхпин баҕарабын Күндээдэм нэһилиэгин олохтоохторугар быйылгы ыарахан сылы ааһан эрэбит диэххэ наада, тоҕо диэтэххинэ пандемия биһиэхэ оттон элбэх мэһэйдэри оҥордо диэххэ наада. Биһиэхэ эрэ буолуо да бүтүн дойду үрдүнэн. Онон ону диэбэккэ биһиги бэйэбит нэһилиэкпитигэр уонна тыа хаһаайыстыбатын систиэмэтигэр үлэлии олорор тэрилтэ итиннэ этэҥҥэ үлэлээн кэллибит. Онон дьоммор-сэргэбэр этиэхпин баҕарабын эһиэхэ дьоллоох олоҕу, доруобуйаны уонна саамай главное үлэҕитигэр ситиһиилээх, айымньылаах буолуҥ, кэлэр сылга бары доруобуй буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Үтүө кээннэн күндү Күндээдэ нэһилиэгин олохтоохторо, биһиги СППК Былаада коллективын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан кэлэн иһэр 2021 сылынан эһигитини итиитик-истинник эҕэрдэлиибит уонна бу кыратык 2020 сылга тугу ситиспиппитин Тиэх баҕарабын. Ол курдук биһиги бары бэркэ билэргэ курдук 2020 сылга оройуон үрдүнэн единственный заготовитель буолан үлэлээн кэллибит. Бу билигин ылбыт бүтэлик, ол иһин кыратык кыра финансовай боппуруостарбытыгар түмүктүү иликпит. А так 20 сылга биһиги 14 миллионнаах грант тиксэммит түөрт оборудование ыллыбыт. Ол оборудованиеттан үһэ кэлэн турар. Биирбит хаамай улахан дорогойбут 9 миллионнаах оборудованиебыт бу январьга тиийэн кэлэн установкаланыахтаах. Ол буоллаҕына үүтү пастеризациялаан оҥорон таһаарар оборудование. Уонна үс массыына атыыластыбыт. Ити производство наада диэммит. Уонна гараж тутуннубут ити улахан. Онтубутун оттон докумуоннайыахпыт онон кыра итиһиилэрбит биһиэхэ улахан итиһиилэр диэххэ уонна кылгастык итинник онтон бу ылбытын түмүктүү түмүктээтэхпитинэ январьга дьэ Уонна эһиилгигэ бары бэркэ билэргэ тыа хаһаайыстыбатыгар улахан уларыйыылар киирээри тураллар. Онно Минсельхоз өттүттэн уонна БТСК өттүттэн конкретнай быһаарыылар тахха иликтэринэн сибээстээн эһиил ким хас заготовитель, хас переработчик баар буолара биллибэккэ турар. Онно биһи бэлэммит. Быйыл күндэ оройуоҥҥа ыантарыгар киирэн үлэлээн Ылбытын түмүктээрибит Күндээдэ төттөрү көһөн таххан үлэлии олоробут. Кылгастык итинник этэн тураммын онтон Күндээдэ нэһилиэгин олохтоохторун барыгытын кэлэн иһэр оҕус сылынан. Тыа хаһаайыстыбата ыһылыгар үчүгэйи аҕаллын диэн тураммын итиитин истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бу билиҥҥи биһиги үйэбитигэр ааҥнаан турар ыарыы элбэҕинэн сибээстээх барыгытыгар биири эрэ баҕарыам этэ. Бары доруобай, дьоллоох уонна натуральнай аһылыгынан аһааҥ диэн эһиэтин ыҥырабыт. Дьоллоох доруобай буол! Вот он летний отдых детский, на горах у чистых рек, и во всей стране России лучший лагерь наш Артек. Новый Артек, это круто, с друзьями спешу отдохнуть. Приключения ждут меня там, целый потом без папы, мам. А я целый год учился, трудился, не ленился. Экзамен сдал на пять, а теперь хочу гулять. А в Артеке снова дети соберутся со всего света. И поверьте, места лучше нету. Осенью, зимой, весной и летом. А в Артеке воздух лечебный, уголок природы волшебный. Я монетку кину в море, я вернусь, могу поспорить. Утро пойдем на зарядку становить, Рассветом Гурзуфа удивить. Нас ожидает медведь-гора, Гон трубит, в поход пора. Как же все успеть за маленькую смену? Да все мы успеваем, мы феномены. Танцуем, рисуем, читаем, поем, Купаемся, влюбляемся, счастливо живем. Тебе может не ждет тебя всегда. Артек самый лучший по-любому, да! Артек! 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 А в Артеке снова дети соберутся со всего света. И поверьте, места лучше нету. Осенью, зимой, весной и летом. А в Артеке воздух лечебный, уголок природы волшебный. Я монетку кину в море, я вернусь, могу поспорить. Кто шагает стройно в ряд? Это дружный наш отряд. Это чей там смех веселый, чьи глаза огнем горят? Это дети Артека, это дети Артека, это наша библиотека. Будь готов, всегда готов, будь здоров, всегда здоров. А в Артеке снова дети соберутся со всего света. И поверьте, места лучше нету. Осенью, зимой, весной и летом. А в Артеке воздух лечебный, уголок природы волшебный. Я монетку кину в море, я вернусь, могу поспорить. А в Артеке снова дети соберутся со всего света. И поверьте, места лучше нету. Осенью, зимой, весной и летом. А в Артеке воздух лечебный, уголок природы волшебный. Я монетку кину в море, я вернусь, могу поспорить. Артек! Гурзуф! Крым! Россия! Летний отдых детский, на горах у чистых рек, во всей стране России лучший лагерь наш Артек. Саргылаах Саҥа дьылынан, үүммүт 2021 сылынан дойдум дьонун барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кэлбит сыл барыгытыгар үтүөнү эрэ тосхойдун, кэрэни эрэ кэрэһилээтин, ыччат дьоммутугар сайдыыны, киэҥ суолу арыйдын. Инньэ диэн тураммыт биһиги Күндээдэ культуратын дьиэтин үлэһиттэрэ ааспыт сылы хайдах атаарбыппытын кыра соҕустук кэпсиэхпин баҕарабын. Ыарахан сыл ааста, хайа да өттүнэн. Ол эрээри бэйэтэ эмиэ үтүө өйдөбүллэрдээх уонна саҥа киллэриилэрдээх. Тоҕо диэтэххэ, ааспыт дьылга биһиги кэннибитин тохтуу түһэммит кэннибитин эргиллэн көрөммүт араас санаалары толкуйдаатыбыт уонна саҥаҕа үөрэннибит. Биһиги үлэбит аныгы хайысхатын, тосхолун оҥоһуннубут. Инникитин биһиги эргэни эргэ сылга хаалларан саҥалыы үлэлиэхпит диэммит эһигини ыҥырабыт уонна оттон онлайн дистанционнай үлэлэргэ бэлэм оҕус тиийэн кэллибит. Оттон күндү дьоннорбутун эһигини сэргэх буолуҥ, олоҕо кытта тэҥҥэ хаамсын, Аныгы киллэриилэргэ киирсиһэн иһиҥ уонна өрүү биһигини кытары, культураҕа үлэһиттэрин кытары инники хардыылыы сылдьыҥ диэммит ыҥырабыт. Дьоллоох буолуҥ, соргулаах буолуҥ уонна өрүү дьиэ кэргэни кытары бииргэ буолуҥ. Саргылаах Саҥа дьылынан күндү доҕоттор, уруй-айхал буолуохтун! Күндү Күндээдэм олохтоохторо! Эһигитини кэлэн иһэр 2021 сылынан Күндээдэ орто оскуолатын коллективын аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Баҕарабын 2021 сылга кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр-үөрэххитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр өйдөһүүнү, өйөһүүнү. Оҕолорбутугар биир кэлим экзаменнарын ситиһиилээхтик туттаран, баҕарар үөрэхтэригэр киирэннэр, дьоннорун-сэргэлэрин үөрдэллэригэр. Көтүлэх киһи буолла, дьоннор бары үөрэллэр, саҥа сылга үктэнэри киһи аймах долгуйар. Таһырдьа таҕыстахха, уулуссаҕа уу-чуумпу, түннүктэри көрдөххө, аара суох чыпчылыҥныыр. Саҥа дьыл, саҥа сыл, күтүрэх түгэммит дьэ кэллэ. Саҥа дьыл, саҥа сыл, үөрүү аргыстаах эн сылдьаҕын. Саҥа дьыл, саҥа сыл, саҥа дьыл. 12 чугаһаата, сыл бүтэрэ бу кэллэ. Аргыстахан сылдьаҕын Саҥа дьыл, саҥа сыл, саҥа дьыл барахсан. Ытык-мааны бар дьоммут, нэһилиэкпит бары олохтоохторо, ыалдьыттара, саргылаах Саҥа дьыл салаллан кэлбит кэрэ түгэнинэн эһигини барыгытын Кэнчээри оҕо саадын үлэһиттэрин ааттарыттан ис сүрэхтэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиэбин. Баҕарабын доруобуйаны, чэгиэн-чэбдик буолууну, үтүмэн үгүс үөрүүнү, дьолу-соргуну. 2020 сыл аан дойду үрдүнэн бүрүүкээбит төһө да күүтүллүбэтэх мэһэйдэрдээх, хааччахтардаах буоллар, биһиги тус үлэбитигэр, общественнай тэрээһиннэргэ бэрт элбэх ситиһиилэрдээх түмүктээтибит. Саамай чаҕылхай ситиһиибитинэн биһиги оҕолорбут бүтүн Россиятааҕы робототехника чемпионатыгар, Лего конструктортан куорат тутуутугар, бүтүн Арассыыйа араас муннуктарыттан 176 хамаандаттан биэс бастыҥнар истэригэр киирбиттэриттэн киэн туттабыт уонна олус үөрэбит. Маны таһынан ситим куйаар ситимин нөҥүө ыытыллар араас таһымнаах күрэхтэргэ ырыа, хоһоон, ааҕыытыгар, үҥкүүгэ, чинчийэр үлэҕэ, спортивнай күрэхтэргэ, илииннэн оҥоһуктарга биһиги оҕолорбут эмиэ олус ситиһиилээхтик кытыннылар. Бу кыайыыларбыт биһиэнэ барыта Саха Республикатыгар оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолору оҕолору иитэр-үөрэтэр тэрилтэ тэриллибитэ 100 сылыгар ананаллар. Оттон бу үбүлүөйдээх тэрээһиннэри үбүлүөйдээх сылы түмүктээһин тохсунньу ый 14 күнүгэр буолара былааннанар. Онон биһиги үлэһиттэрбитигэр, ветераннарбытыгар бу үбүлүөйдээх сыл ааһан эрэринэн өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Биһиги нэһилиэкпитин аатын ааттатар Оҕо иитиитигэр оскуола буолбут диэн киэн тутта ааттыыр кэскилбит быйыл 2020 сылга үбүлүөйдэ үбүлүөйүн бэлиэтээбитэ. Онон биһиги кэскилбитигэр, кэрэҕэ, үтүөҕэ угуйар бэртээхэй кэллэктиипкэ сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн, баҕарабыт эһиэхэ өссө да кэрэҕэ, үтүөҕэ угуйа, үүнэ-сайда туруҥ диэн. Күндү үлэһиттэрбин, ахтар-саныыр, ытыктыыр-убаастыыр бары ветераннарбытын өссө төгүл 2021 сылынан эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Саар дьахтар саҕынньаҕын саҕа, саргыгыт салалла, улахан ураһа туоһун саҕа уйгугут олохтоно турдун. Убаастабыллаах Күндээдэ нэһилиэгин олохтоохторо, эһигитини барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит Күндээдэ балыыһатын коллективын аатыттан баҕарыа этибит уһун дьоллоох олоҕу, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa' darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, ¡eh, Macarena! Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Bitches on my stick, but my name ain't Harry Potter. She lick it up, make it disappear like Tata. She asked for some dollars, not a bitch getting out of. Yeah, and I'm in this bitch for my clique. Why? I'ma throw 20 racks on the bitch. Why? Three phones on my lap, world on my back. She gon' be tapped in if a nigga tap tap. You look like someone that I used to know. Undefeated with the bitches, I'm invincible. Diamond said invisible. Nigga, I invented you. Want me to be miserable, but I can never miss a hoe. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, ayy. I find a spot, then I post up. Bitches wanna know if I'm single, tell her yes up. And I see you dance on the gram, tell her shake some. I ain't even gon' lie, I'ma eat the chong. cha. And I like it when she got the toes out. Yeah, get you bites down, now you glowed out. Got a new bitch, no took a new route. No, she a rock star, rock star, no doubt. No, I'm a fire to the flame, don't be burning me up. I'm the nigga that she told you not to worry about. Why you think she in a rush when she leaving the house? I'ma sip, I'ma clip, I'ma dip, then I'm out. Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, told him give me 1 minute. Yeah, hey, Macarena. Aight. Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. One, hey, Macarena. Aight.